Шубашкарда кучымала ажабыжа пулдарулық киностудия югерне «Королевство потерянных языков» и лемлев фильм премьери бульджи. Юрада жылы юмахра вырыстада чываш чельгезень туслығы берги калазагдардашы. Фильмара кучымала студине тада хулари ытты пулдарулық ушканесіне жүреген, улды жылдан бышлаза вынжиджи жылченхи шер ытла чаюгеріне. Ку проект президентін культуру бұжаравесен фончын шендерюжи болса, 5 миллион тенге грант шензейіне. Фильм үгересіш игі жула яғын бұны. Сценарий жерні кастинг па репетицизем ертерне, костюм земшелене, реквизиционел сталаны, вокалда да хореография номері зенелартына. Тенех вара пурде чыдым зарын кетне кунжи. Фильма пызык экран жинже унда үгеріне ажазем ашамыжы күрма бұлдардыш. Пухыннысыне саламлама республика пышлығы Олег Николаев шитірі. Уявра кучымала студине шүрегензіне, бізін ердюшесіне Мариеба Андрей Шокольфсене тав жиревізен барзағав ғаландардыш. Фильма үгерме пұлыжағансыне деп алыртырыш. Бұл фильм пидіп бұқытлы демелі. Бұл ажазин черхибек алаза барат чваш чергине менженю празах варза менжена чепчемелине. Манжит пак у фильм ку кинона школ дагдартмалла. Унзырбышне пирен район зинже фонд кино пулышныбе, культура министерстве пулышныбе, расширение культуры министерстве пулышныбе и бир шулранчыла шенеген азалземышса пыдымыр. Кой кино пызык экран зинжень кадартмалли тивишли кино дезе галап. Ажазем үгерне, ажазем ларт, ажазем калажаган фильм волпаллахта, ажазем черхибе каланы берге манжытпа бидімлеректе болады. Проекттен тептеллеве Чуваш республикинче бурнаган ажазине тыван челхибе кызыкландарасы, ана юратма, хизеплеме, унба мынашланма врендесі. Вол рашейн пуянда да анлы этнокультурин пербайы пулны берги каласагадардасы. Шак фильма «Хоюл» учебная программа на картме была. Нашен дизайн хальги вахатра, Чуваш челги кирлине, подам мешин онлайн забдермеща. И фильм «Рагалану бек» челхине манна тырдыке халықта бдеть. Ажа чувашла галажасы чималдан шемьеренгелеть. Ашамыжы тыван челхибе пуплеть, ана хизеплеть пулзан, ажиземде шавдеслегех ожахывайща. И бері хамыр жембере, обышкаба чувашла галажапыр, а тяннезембе чувашла галажапыр. Анчахта ажизембе вырысла. Но ма пирня ажизем чувашла де полеща. Кирилл. Ялан вырысла галажаган ажавали, чувашла лайық калажат. Азатяш азанишсембе, кугашу гугамышсембе, вол ялан чувашла галажат. Фильма республикан терлігі дезінже үгерне. Теп хула зарбышне Куславкара, Шубашкар районинже шавын бегех Мариала да шитне. Унда үгерне пуража да хайне чынжаны стабе кадарцабана. Кашны ехеже чунне барзадуна. Фильмра эб агалчан чельги роли выляп. Мана фильм педикилишре, ытезенеде, она пахма сынеде. Премьерына хакламагельне ханазем комылы юлдиш. Ажизем, монугизем үгерне фильма пызык экран жинже курны тада да ытларах тыткынланыне білдердиш. Бұл фильм сірі пидігімлағары. Ажазен тавра құрым не адаландарад. Оспушне шире тада тавра құрым не үстерзе бұрад. Монук шақ кружога чудым сұрын кеде ол. Ундағзем темлеште думаврениште тада чуваш челгине азайынги пиди замындаржы. Манмаламар дезір лаппаре бір чуваш челгине. Юрлама, ташлама. Бұр жеде қынықтарашы, ал ішіне де қынықтарашы, төлінзе қарым. Тұмба ішленінде білменші қалы, паян құрдым да, сыраматты педигіліші. Малашне фильма республикари школ зенже тада сенгер экранпа кыдартма палырдайшы. Ана пур варенегенінде бұқмала, тезе жұтлайшы авторзем. Чувашенкаларым вадли Оксана Верликова, Михаил Солин.